Chi tākam eina nathumna saikora hi kathei tharan a nganaihaira, ngavei chili leihaira da nathumna thei. Matthew kapi kasang 24 tuichā 33. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Internally displaced person bingli yangsangmi khavai Manipur State Cabinet Sub-Committee semhaira. Tara kaphongli sākazā shimkhur avavali lupā thing 10 ngachonmira, ADC election pi kachāng sāra jihaira. Lok Sabha election li Naganaobingwui position la khokha kasāli ngasunghaowa da Manipur Outer MP Alfred K Arthur kala katei khanili UNC na public platform wui eina depart kasā ngavaohaira. Laikyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Manipur tuishotna sāzada shim chiholaga relief camp li leida khalei internally displaced person bingli yangsangmi khavai Manipur State Cabinet na Cabinet Sub-Committee kapanghaira. Cabinet Sub-Committee chi Manipur sorkarwui Rules of Business, Rules 13 wui azingli kasemna. Kala chi PWD wui Minister K Govinda Singh na thānra. Relief and Disaster Management wui Minister Awangbow Newmai, Health Minister Dr. Sapam Ranjan Singh, kala Transport Minister Khashim Vashum athumla Sub-Committee chiwui member sāda zangda lei. Kala IAS officer Gyan Prakash Hiurem li Sub-Committee chiwui member secretary sāmi khavai kapangsang haira. Sub-Committee china Chief Minister N Biren Singh li report sāki kachina. Athumna matailak eina relief camp li leida khalei internally displaced person, IDPs bingwui kasak khavāt yangsang, athumwui resettlement kala rehabilitation wui vang pheikar kakhuili yangsangra. IDPs bing kashunakha vāpam sākhavai apam phākakhui ot ngarutlila athumna yangsang pampamra. Laa kavak Tambakshong tara kaphongna sāza kahaiwui assessment hapta akhawui alungli kupsang khavai Cabinet china Deputy Commissioner bingli chizi mihaira. Nagaland ngalāngda khangachon sāda tara kaphongli sākaza shimkhur avavali lupā thing 10 mi khavai mayāhaira. Kala Autonomous District Council, Panchayat eina Municipalities wui election rākhara pi September kachāngli sākhavai Cabinet china mayāhaira. 18 Lok Sabha General Election kupsangda Indian sorkar kathar ot ngarut haophok ura, kha hivak election li shokkahaiwui ning makatun akahur ngapui pamfuda lei. United Naga Council na tākahai Lok Sabha election position li khayā mashithuda Manipur Outer MP Alfred Kanngam S Arthur kala MP election li nganingkahai katei khanili council china public platform wui eina depart kasā ngavaohaira. United Naga Council wui 2024 Kharam 29 Emergency Assembly tuitak athishurda Poumainao Khochon, Liangmainao Dr. Ellison Abonmai kala Tangkhulnao Alfred Kanngam S Arthur athumli zingkum shiniwui vang yarui platform li mazang ngasakmara jida lei. Athumna theitheilaga Naganaobingwui position kala khokha kasāli khangasung ot sāhaoda, athum zingkum shiniwui vang public platform li mazangpaimara, kala Naga society alungli kathānnawui ngapham makhuipaimara da UNC na kapishoka. UNC wui constituent units, subordinate, associate unit kala Naganao saikorana council wui tuitak hili khayāshida ichichāshiwui apamli chi zatngasak khavai council china ngavaohaira. Ithumna thei, UNC na Lok Sabha election wui la Naganaobingwui position da kahāng chi MP election li Nagawui mi nganin akhamang leira da Naga consensus candidate kapangda akhali chihoka khavai kasāna. UNC na yaruiwui ning eina candidate akhali katom khavai chizi khami maningmana da election li vote kasangva yaruiwui mashāna kasang sāthuda yaruiwui ningkachāng khipākhala ngahāhāng chitheihaira. Manipur Outer Parliamentary Constituency li INC wui eina Alfred Kanngam S Arthur, NPF wui eina Timothy Zimik kala independent khani Khochon eina Doctor Ellison Abonmai na da Naga mati khanganingna. Ithumna phaningungpai, Lok Sabha polling marāranglaga UNC wui tuitak Naga consensus candidate maramli ngazek khavai kazip ngahotda chili Abonmai eina John la vāzanga. Alfred mavāmana. NPF mi nganinli katom khavai longna yaruili kathongda election atamli kayākha kahap leilala, Alfred na maikhayā samphangda yaruiwui mandate samphang kahai atam hitharan UNC na chithāda khangavao chi khangayi makhangayi yaruina khangahān tarākha sāhaira. Regional Institute of Medical Science, RIMS, Imphal na World Blood Donor Day 2024 mayonda blood donation camp rungmihaira. Blood donors bingli ningshi phongshokda zingkum 20 kāda mikahaiwui celebration angarān angayei arishang chiwui General OPD pamli khuikāya. Blood donation camp chi RIMS Department of Transfusion Medicine na makhokmiya. Angarān angayei chi RIMS Imphal Director Professor G Sunil Kumar Sharma na tharkat kāmiya. Professor N Sanjeev Singh, Medical Superintendent, Professor Broken Singh Akoijam, Dean Academic, kala Professor A Barindra Sharma, Head of the Department of Transfusion Medicine athumla vāzanga. Blood donation camp chili Professor G Sunil Kumar Sharma mashāla ashee mida mirin kakanli ashee donate kasā hiwui kankhana khamataiya ot ngarut khuikhami maramli kasatsanga. Kazip chili mi 50na ashee mingaroka. Ashee akhashimang donate kasā china mirin kathum kāda kanpaiya kaji hāngda, mirin kakan eina ngasoda otsak china khamipāwui ningwui vang kaphā physiological benefits la samphanga da Professor Sunil Kumar na kasatsanga. Blood donation hina heart attack risk suitāmei, iron khavātla suitā, kala amathin health mathāmeiya kajila hāngsanga. Mi akhana kum akhali kathumshida ashee donate sāpaiya kaji hāngda, sākapai saikora yaruiwui vang kaphā kasā chili sharuk khuikhavai RIMS Director china kasatsanga. Jiribamli Meiteinaowui shim khani meithot mihaira. Jiribam District wui Borobekra Police Station na yangsang pamli kazang Budangkhali khali aya zingthanlam shim khani thotmihaowa, mi sākazi mashokmana ji. Otshot chi aya ngathor pung 2:30 shikhali kashokna. District chili Meitei mayarnao akha sāthat kahai otshot chiwui eina rot khamarat matangla leidalei. Law and order wui vang additional security force la haidalei. Shim meithot khami pao hi IT News li samphanga. Kakching Police Station na yangsang pam Sora Keithel leinganongli hand grenade akha leikasā phākhui haira. Press wui pao athishurda hand grenade chi aya ngathor pung 9 shikhali leinganong chiwui alungvak haikasāna, kala chi ngari eina sām khayora Andy Soutao kaho mi akhana awui dukan shokkhavai khavāli samkaphangna ji. Bomb chi kachon zakkashi akhawui tungli parmihaisaida hānga. Police na bomb chi yaruili masāzing saklākla khuishokmihaira. Hand grenade chi khipāna khiwui vang kahaikhala kaji pao masamphangranga. Kakching District shong Border Road Task Force, BRTF wui gari khani meithot mihaira. Pao athishurda gari khani chili Chandel shong Manipur River tungli thong semkhavaiwui ot yur phungzat kasāna ji. Truck chi Imphal wui eina Chandel K Molnom Village shong vāokida zat kasāli tukkakhuina. Ithumna phaningungpai, achā kachāng Manipur sorkarwui khamayā mazangla Molnom shong RCC thong semkhavai sāda chi authority na khamkhuihaowa. Aninao pao thākha driver khani zangda gari chi singzat kasā mi kathum local nao maningmana, kala athum BRTF Ukhrul 84 RCC wui mina jidalei. Gari chi Umathel ngalemli zatsāda, achahon ngathor pung 9:30 shikhali chiwui ramnaobingna khamkhuilaga Kakching Khunou Thongam Maning Leingangjingli khuivāda chili meithot mikahaina. Otyurbing chi Molnom shong thong semkhavaiwui vangna kachi kathei eina mei thotkhamina jidalei. Pao shākhareoda apam chili Kakching District Police wui SP Th Vikramjit eina kathānabingna vāyangsanga. Athumna mei chi vāngafukhuida chungda sākazā mashokmana ji. Otshot chiwui vang Waikhong Police Station na case tāsangda yangsang phokhaira da hānga. Manipur School Education Department na ojā phākasangli makhamashung leihaira da Katamnao Longna makhamayā phongshok haira. Pre-primary ojā khuikasangli National Education Policy 2020, NEP 2020 wui athishurda masāthuda TSAM na makhamayā leihaira. Pre-primary teacher sākhavai National Council for Teacher Education, NCTE, approved institute wui trained teachers bing mangli khuisangran kajina da criteria makashungranglakha eina tangda selection process ngasamkhavai TSAM na authority li ngakao haira. Training criteria makashungmana da pre-primary teacher 11,800 contract basis eina kakhui chi ngalāngda khamkhavai poda lei. Education S Director L Nandakumar na mikashok May 27, 2024 chānpaoli recruitment chiwui application atam June 15 eina tangda kasei sangmi kahaina. Pheikar chi Education Minister kala Director Nandakumar na TSAM wui ningkakharikli mayangsang khamina da maringkaphā phongshoka. Maram chiwui vang TSAM activist bingna kachahon tang Director of Education S office li protest sāchitheihaira. NEP policy li shurda mapung kaphā training institute haimi khavai TSAM na 2019 wui eina pokahaina ji. Recruitment chi shuran established norms mashurmana kaji hāngda L Nandakumar li otpamwui eina khuishok khavai TSAM na demand sāhaira. Ajawui tarik 15 wui alungli Nandakumar li Education Director otpamwui eina makhuishokakha TSAM na tarik 16 thang eina agitation haophokra kala chiwui kashokshok Education Minister eina Director Nandakumar na phungra kaji TSAM na hāngkhamathin leihaira. North Eastern State apam kaikhali kazing marda roluira kaji Indian Meteorological Department, IMD na chānpao mishokda lei. Zingyat advisory athishurda North Eastern State bingli ajawui tarik 18 eina tangda zingrot samphangra. Kazing marda kharo kala thunderstorm hi matailāk eina Western Assam kala Meghalaya ri nganaili zira jida lei. IMD na hāngkhamaran thākha, marshun kahai maningda light to moderate kazing kharo, thunderstorm langpar 30 to 40 kilometer per hour shikha kapang masi Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura, Sub-Himalayan West Bengal kala Sikkim li zimiksho phangā thang shikha hiwui alungli samphangra. Chiwui athishurda yaruina ngashar khavai, la khangarān sākhavai hāngda lei. India wui National Security Advisor sākhavai Ajit Doval li kapang sangluihaira. Cabinet Appointment Committee na tuitakta kahai athishurda IPS retired Ajit Doval na National Security Advisor sāmamamra. Ithumna theipai National Security Advisor kasā ajawui hina Ajit Doval wui kakathuma term ngasāra. Kala Dr. PK Mishra li Principal Secretary to the Prime Minister sāngasak pamra jihaira. Retired IAS officer Dr. Mishra na Principal Secretary to the Prime Minister Ajit Kala Ajit Dovalna National Security Advisor wui otpam kaphung chi Prime Minister wui office atam eina tangda maningakha notice katei mashokranglakha eina tangda sāvāra. Ani khaniwui tenure chi Cabinet Minister ngapham eina zatra. Latluida ajawui khamataiya paobing. Internally displaced person bingli yangsangmi khavai Manipur State Cabinet Sub-Committee semhaira. Tara kaphongli sākazā shimkhur avavali lupā thing 10 ngachonmira, ADC election pi kachāng sāra jihaira. Lok Sabha election li Naganaobingwui position la khokha kasāli ngasunghaowa da Manipur Outer MP Alfred K Arthur kala katei khanili UNC na public platform wui eina depart kasā ngavaohaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.